صل على محمد وعلى آل محمد. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدina Muhammad. Hasbiyallahu li dini, cukuplah Allah saja yang menjaga agamaku. Hasbiyallahu lima ahammani, cukuplah Allah saja yang menjaga kepentinganku. Hasbiyallahu liman hasadani, cukuplah Allah saja yang menjaga orang-orang yang hasad dengki kepadaku. Hasbiyallahu liman hasbagha alayya, cukuplah Allah saja yang menjaga orang-orang yang memarahi. Hasbiyallahu liman kadani bisu'in, cukuplah Allah saja yang menjaga orang-orang yang berbuat keburukan kepadaku. Hasbiyallahu indal maut, cukuplah Allah saja yang menjagaku ketika aku mati. Hasbiyallahu indal mas'alati fil qabr, hasbiyallah, cukuplah Allah saja yang menjagaku di saat aku di dalam kubur. Hasbiyallah indal mizan, cukuplah Allah saja yang menjagaku ketika di hari pertimbangan. Hasbiyallahu indas sirat, cukuplah Allah saja yang menjagaku ketika meniti titian sirat. Hasbiyallahu allazi la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa ilaihi unib, cukuplah Allah saja bahawa tiada Tuhan yang disembah melainkan Dia dan aku berserah kepadanya. InsyaAllah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil mursalin wa ala alihi washabbihi ajmain. A'udzu billahi minan nar min syarril kuffar min ghadabil jabbar wal izzatu lillahi wa rasulih. Allahumma ghnina bihalalin haram wa siwa bismika Allahumma ya daim ya hayyu ya fardu ya witr ya ahad ya samad. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wa tamim lisani yafqahu qawli. Wa ya ibadallah ittaqullah usikum wa iyaya bittaqullah faqad fazal muttaqun. Allahumma ta'ala inna hikmataka wa ansur alaina min hazamitika ya arhamar rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah ma sya'allah la yasuqu ilallah. Bismillah ma sya'allah la yasrifu su'ilallah. Bismillah ma sya'allah ma kana min ni'matin fa minallah. Bismillah ma sya'allah la ya'ti bil hasanati ilallah. Bismillah ma sya'allah la hawla wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Allahumma nas'aluka bi barakati syarifah antuhum ala dunya. Amin ya rabbal alamin. Alhamdulillah, jumpa lagi untuk pengisian maghrib kita hari ini untuk surau Al-Firdaus, Jalan Murni, Saujana Impian, Saujana Impian, Kajang, insyaAllah. Surau Al-Firdaus, InsyaAllah sama-sama kita baca Fatihah untuk keberkatan sambil kita share dengan sahabat-sahabat, insyaAllah. Mohon share. Iya. Suatu. InsyaAllah sama-sama share. InsyaAllah. Share di status, insyaAllah. Boleh share di status.
tolong share di grup Surah Firdaus dan Taman Sarjana Impian, insyaAllah. Surah Firdaus Sarjana Impian, insyaAllah. Okey, kita teruskan bab yang pagi semalam, insyaAllah tak habis lagi. Bahagian kedua hari ini kita sambung sunatullah yang ke-18, ke-19. Siapa yang kufur pasti akan ditimpa bencana. Ni, peringatan yang paling hebat, iaitu sunatullah yang ke-19. Siapa yang kufur pasti akan ditimpa bencana yang besar. Ikutkan tajuk ni. Tengok, bencana yang besar, bencana yang hebat. Saya ulang balik, ulang sikit, bab pengertian sunatullah ni, iaitu siapa yang kufur. Kufur yang dikatakan dalam bahasa iaitu kufur berasal daripada kafaro yakfuru, artinya menutup, menutup apa yang kebenaran. Orang-orang yang menutupi bab kebenaran dipanggil kafir. Orang yang kafir adalah orang yang menutupi kebenaran. Apalagi bila orang yang tidak kafir, orang yang muslim, masih juga hendak menutupi kebenaran, tak tahu nak dipanggil apa. Sedang maknanya menurut istilah orang-orang yang menutupi kebenaran seperti Allah itu esa akan dipercayai, tetapi dipercayai berbilang. Itu disebab menutupi kebenaran. Walau Allah saja yang esa. Firman Allah juga ada memberitahu bab kebenaran tetapi dikatakan dongeng dan syirik. Ada ayat-ayat Allah Ta'ala ditutup bab kebenarannya, itu pun dipanggil kufur, melawan Allah Ta'ala. Kemudian ada cerita bab hari kiamat, hari pembangkitan, satu kepastian tetapi mereka nafikan, itu pun dikufur dengan bab kenyataan. Orang yang kafir adalah orang yang menutupi kebenaran. Orang yang kafir atau kufur itu menutup bab kebenaran dengan apa? Dengan hawa nafsu, dengan prasangka, dengan pendapat akal yang tidak ada buktinya. Saya ulang balik pengertian sunatullah, iaitu kufur kepada Allah pasti akan ditimpa bencana yang amat besar. Antara lagi satu, iaitu yang dijelaskan kekufuran yang dilakukan oleh orang kafir, dicontohkan dalam ayat Quran surah pertama, iaitu mengkufuri Allah sebagai Tuhan. Dalilnya ayat 12 surah Ghafir, yang demikian itu adalah kerana kamu kafir apabila Allah telah saja yang disembah dan kamu percaya Allah dipersekutukan, maka keputusan inilah adalah pada Allah yang maha tinggi lagi maha besar. Dia kafir, dia tak percaya Allah tu satu, Allah yang esa. Dia kufur ni, kufur pada ayat Allah Ta'ala. Kufur Allah sebagai Tuhan. Dia kata ada Tuhan yang lain. Masalah besar. Yang kedua dalam Al-Quran ceritakan, walamma ja'ahumul haqqu qalu hadza sihrun wa inna bihi kafirun. Sadaqallahul azim. Surah Al-Zukhruf ayat 30. Mengkufurin firman-firman Allah sebagai wahyu-wahyu Allah yang diturunkan dengan kebenaran hak. Dia tak percaya ayat Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tak yakin dalil-dalil daripada ayat Al-Quran, daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Dia tidak yakin. Akhirnya kufur. Bala paling hebat, akan ditimpa bencana yang hebat. Contoh ada, baru diceritakan dalam My Quran Time hari ini dan semalam. Siapa yang tengok My Quran Time, menceritakan kaum Nabi Saleh, kaum Nabi Hud, kaum Nabi Nuh,
semuanya hancur, semuanya tenggelam, semuanya rata, bergelimpangan mati, dijerkah dengan suara, dijerkah dengan guruh dan petir dan kilat. Pasal apa? Mencabar. Itu lagi dahsyat. Bijak yang sebab bijak yang dengan Allah Ta'ala, dia perangai yang terlampau dahsyat dengan Allah Ta'ala. Mencabar, bukan mengundang kemurkaan Allah Ta'ala, dia mencabar, mencabar kuasa Allah Ta'ala. Itu pun Nabi Hud, Nabi Nuh, Nabi Saleh, Nabi-Nabi itu masih lagi boleh berlembut lagi dengan kaumnya. Tapi kedegilan, keingkaran dia dengan ayat-ayat Allah Ta'ala, tak hendak beriman dengan Allah Subhanahu, mengkufuri firman Allah. Kita yang di zaman sekarang dah ada ayat Allah Ta'ala, dibentangkan dengan tadabbur, dengan tazakur, ke mana kita? Itu kena rendong kita, InsyaAllah. Yang ketiga, mengkufuri rasul-rasul Allah sebagai utusan-utusan Allah dalam menyampaikan firman-firman. Dia kufur pada yang dilantik oleh Allah Subhanahu wa taala, iaitu rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya ada dalilnya, ada Az-Zumar ayat 71, bab orang yang mengkufuri rasul-rasul Allah Subhanahu wa taala. Maksudnya, tengok, orang-orang kafir yang dibawa ke neraka Jahanam berombong-rombongan, sehingga mereka pergi, apabila mereka sampai ke neraka itu, dibukakan pintu-pintunya dan berkatalah kepada mereka penjaga-penjaganya, apakah belum pernah datang kepadamu rasul-rasul di antara kamu yang membacakan kepadamu ayat-ayat Tuhanmu dan mengingatkan kepadamu akan pertemuan dengan hari ini? Mereka menjawab, benar, yakni telah datang, tetapi telah pasti berlaku ketetapan azab terhadap orang-orang yang kafir. Seksa tu dah ditunjukkan masa tu. Dia pun dah terlambat. Pasal apa? Register awal-awal lagi dengan neraka. Pasal apa register dengan awal-awal dengan mengkufuri rasul-rasul Allah Subhanahu. Tak yakin lantikan Allah Ta'ala. Tu. Jadi tak nak bab kebenaran disampaikan. Bila dah depan neraka, bau tergadah dah terlajak dah. Terlajak kat dunia ni boleh lagi kita patah balik, pasal apa? Masih hidup lagi. Tapi dah masuk kawasan neraka, dah depan mata, tak boleh buat apa lagi dah. Minta maaf. Yang keempat, kufur yang keempat, mengkufuri kepastian hari kiamat. Dia tak yakin hari kiamat. Dia nak duduk di dunia selama-lamanya. Tak ada bab kemusnahan dunia, tak ada bab hancurnya dunia. Dia yakin dunia ni dari dulu dan sekarang selama-lamanya, macam tu aja. Silap besar itu dia tak percaya dengan kepastian hari kiamat. Kufur dia. Surah As-Saba ayat nombor 3. Wa qala allazina kafaru la ta'tina as-sa'ah qul bala wa rabbi la ta'tiyannakum alimil ghaib la ya'zubu anhu misqala zarratin fis samawati wala fil ard wala asgharu min zalika wala akbaru illa fi kitabin mubin. Sadaqallahul azim. Orang-orang kafir berkata, hari kiamat itu tidak akan datang kepada kami. Katakanlah, pasti datang demi Tuhanku yang mengetahui yang ghaib. Sesungguhnya kiamat itu pasti akan datang kepadamu. Tidak ada tersembunyi daripadanya seberat zarah pun yang ada dari langit dan yang ada di bumi. Tidak ada pula yang lebih kecil daripada itu dan lebih besar daripada itu, melainkan tersebut dalam kitab yang nyata di Lauh Mahfuz. Surah As-Saba ayat 3. Ini ayat menceritakan orang kafir yang berkata kiamat tidak akan datang kepada mereka. Allah, hebat.
Tak hendak macam tertutup, tak nak terima bab kebenaran hari kiamat. Yang kelima, kufur yang kelima, mengkufuri nikmat-nikmat Allah. Yang kelima, iaitu semestinya mereka mengakui nikmat-nikmat tersebut dari Allah dan membesarkan serta mengagungkan Allah, tetapi mereka mengkufurinya dengan menganggap bahawa semua itu dari diri mereka sendiri dan berbuat dosa dan kesombongan. Allah, tuan. Ini dah berlaku dulu, sekarang pun kemungkinan besar banyak berlaku. Maksudnya sombong dia, tahu tu hasil daripada Allah Ta'ala, sumber daripada Allah, punca rezeki. Kadang-kadang dia boleh sebut Ya Ghani, Ya Mughni, Ya Fattah, Ya Razzaq. Nikmat Allah, rezeki semua datang daripada Allah Ta'ala, dia tahu. Tapi bila bercakap dengan orang dengan sombongnya, dia kata aku yang berusaha, aku yang cari dengan nama aku, kekuatan aku, kehebatan aku, pangkat aku yang punya, bukan siapa-siapa yang tolong. Sombongnya manusia, sombongnya manusia dengan mengagungkan diri sendiri. Dia terlupa yang maha agung. Kena renung kita, dia kufur nikmat Allah Ta'ala. Dalilnya surah An-Nahl ayat 112. Wa daraballahu masalan qaryatan kanat aminatan mutmainnah ya'tiha rizquha ragadan min kulli makanin fakafarat bi an'amillahi fa'azzaqahallahu libasal ju' wal khawfi bima kanu yasna'un. Sadaqallahul azim. Surah An-Nahl ayat 112. Artinya, Allah telah membuat suatu perumpamaan, yakni dengan sebuah negeri yang dahulunya aman lagi tenteram. Rezekinya datang kepadanya melimpah ruah dari segenap tempat. Tetapi penduduknya mengingkari nikmat-nikmat Allah. Kerana itu Allah merasakan kepada mereka pakaian kelaparan dan ketakutan disebabkan apa yang selalu mereka perbuat. Asalnya aman, asalnya dia tempat tu aman, negeri tu aman, selesa, makan cukup, semuanya cukup, bukan cukup mewah berlebih-lebihan. Tapi bila buat perangai mengingkari nikmat-nikmat Allah, main-main dengan Allah Ta'ala, ditimbulkan pula bab maksiat, berpoya-poya, terlupa dengan hukum-hukum Allah ataupun mempersendakan hukum-hukum Allah. Pasal dah selesa, pasal dah penuh dengan nikmat, akhirnya Allah ratakan tempat tersebut. Allah bagi kelaparan balik. Dan boleh berlaku sekarang, akan berlaku kemungkinan. Pasal perangai manusia, tak kira muslimin atau muslimat, tak kira Islam atau tak Islam, perkara dia melampaui batas. Dengan ada pula bab sombong dengan Allah Ta'ala. Dalam sombong dengan makhluk, sombong pula dengan Allah Ta'ala. Akhirnya akhirnya kemungkinan besar ada bab Allah tunjukkan bab kelaparan. Kita jangan selesa, tuan-tuan, jangan sonok sangat, tuan-tuan. Selesa di TV, selesa di handphone, selesa dengan makanan, macam-macam kita guna makanan. Kadang-kadang kita sombong dengan makanan kita, sombong dengan makanan kita. Ada orang luar kata tak makan lagi, kita masih lagi teragak-agak nak bagi macam-macam perangai kita. Akhirnya kita kemungkinan besar akan dilaparkan Allah Ta'ala, akan dilaparkan oleh Allah Subhanahu Wa Ta'ala. Pasal apa? Kesombongan kita dengan Allah takutkan kita dengan kelaparan, dengan macam-macam yang menakutkan kita. Pasal apa? Nak mengingatkan kita balik kepada Allah Subhanahu Wa Ta'ala.
Itu surah An-Nahl. Selanjutnya, balasan yang mereka diterima dari kekufuran yang mereka lakukan adalah bermacam-macam. Semakin besar kufur mereka lakukan, semakin besar pula balasan yang mereka terima. Antara balasan yang diterima oleh orang-orang kafir adalah seperti yang dijelaskan dalam Al-Quran. Ada dalam Quran diceritakan balasan orang-orang yang kufur. Yang pertama, firman Allah Subhanahu wa taala, allazina ataitahumul kitaba yatlunahu haqqa tilawatihi ulaika yu'minuna bihi wa man yakfur bihi wa ulaika humul khasirun. Sadaqallahul azim. Balasannya orang-orang yang kufur dengan Allah Ta'ala. Artinya dalam surah Al-Baqarah ayat 121, orang-orang yang telah kami berikan kitab, mereka membacanya dengan bacaan yang sebenarnya, mereka itu beriman kepadanya, dan barang siapa yang kafir kepadanya, maka mereka itulah orang-orang yang rugi. Bila orang kufur, dia termasuk dengan golongan orang yang rugi. Dalilnya Al-Baqarah ayat 121. Saya kata ni dalil pada Al-Quran. Kita digolongkan dengan ayat ini sebagai orang yang rugi kalau kufur dengan Allah Ta'ala. Rugi macam mana? Ni dah ditunjukkan dah Al-Quran. Sampailah ni Quran masih lagi ada, dibentangkan pula dalam TV sekarang. Dibentangkan dalam TV dengan tadabburnya, dengan tazakurnya, dengan tilawahnya, dengan hukum tajwidnya, dengan hukum taranum dia, semuanya cukup. Kita tak jenguk pun sekali sepatah ayat. Hari ni dah masuk muka surat yang akhir, juzuk yang ke-8. Besok insyaAllah masuk juzuk yang ke-9. Punya cepat masa berlalu. Quran yang 30 juzuk dah masuk juzuk yang ke-9. Nampak? Masa tak tunggu tuan-tuan. Ni rugi tak? Rugi. Allah dah bagi Quran dan kitab, bagi petunjuk untuk dibaca, untuk direnungkan, untuk jadi peringatan kita. Tapi mereka tak hendak sebab tu kufur, dia suka dipanggil kafir, akhirnya dia tergulung dalam orang rugi. Itu balasan orang yang kufur dengan Allah Ta'ala. Yang kedua, dalam ayat yang lain Allah berfirman, perbuatan mereka selama hidup di dunia hanyalah sia-sia berlaku. Hebat macam mana pun kebajikan, dia adalah sia-sia. Pasal apa? Kufur dengan Allah Ta'ala. Surah An-Nur ayat 39. Maksudnya, dan orang-orang kafir, amal-amal mereka adalah laksana fata morgana di tanah yang datar, yang disangka air oleh orang-orang yang dahaga. Tetapi bila didatanginya air itu, tidak mendapatinya sesuatu pun, dan didapatinya ketetapan Allah di sisinya. Lalu Allah memberikan kepadanya perhitungan amal-amal yang cukup, dan Allah adalah sangat cepat perhitungan. Allah kalkulator laju, kalkulator Allah Ta'ala. Besok akan dibentangkan perangai kita. Yang kedua, balasan orang yang kufur pada Allah Subhanahu Wa Ta'ala, ia mendapat ketakutan, khususnya dalam perang. Allah berfirman, iz yuhi rabbuka ilal malaikati anni ma'akum fasabbitul ladzina aman sa'ulki fi qulubil ladzina kafarul ar-ru'ba fadribu fawqal a'naqi wadribu min kullu banani. Surah Al-Anfal ayat 12, yang bermaksud, ingatlah ketika Tuhanmu mewahyukan kepada para malaikat, sesungguhnya aku bersama kamu, maka teguhkanlah pendirian orang-orang yang telah beriman. Kelak akan aku jatuhkan rasa ketakutan di dalam hati orang-orang yang kafir. Maka penggallah kepala mereka dan pancunglah tiap-tiap ujung jari mereka. Surah Al-Anfal ayat 12. Orang yang hebat, yang kufur dengan Allah Ta'ala, Allah timbulkan perasaan takut berdepan dengan orang yang beriman.
Orang yang beriman diseru para malaikat supaya membantu kepada para malaikat, sesungguhnya aku bersama orang-orang bersama kamu, maka teguhlah pendirian orang-orang yang beriman. Orang yang beriman bersama dengan Allah Subhanahu Wa Taala. Dan ketakutan tersebut merupakan azab bagi mereka. Bila perang, takut dia dengan orang yang beriman. Azab memang azab. Surah apa? Surah At-Taubah ayat 26. Summa anzalallahu sakinatahu ala rusulihi wa alal mu'minina wa anzala junudan lam tarauha wa azzabal ladzina kafar wa zalika jazaa'ul kafirin. Sadaqallahul azim. Artinya kemudian Allah menurunkan ketenangan kepada Rasulnya dan kepada orang-orang yang beriman. Dan Allah menurunkan bala tentera yang kamu tiada melihatnya. Dan Allah menimpakan bencana kepada orang-orang yang kafir. Dan demikianlah pembalasan kepada orang-orang yang kafir. Surah At-Taubah ayat 26. Itu menolong kita. Allah bersama dengan orang-orang yang beriman. Kita tidak perlu bimbang. Jangan takut, jangan bimbang. Hanya takut cuma satu saja. Takut kepada Allah SWT. Itu balasan orang yang kufur. Yang kedua iaitu ketakutan dia. Yang ketiga, balasan orang yang kufur mendapat laknat dari semua makhluk. Laknat maknanya penjauhan. Penjauhan dari rahmat dan kasih sayang Allah Subhanahu Wa Taala. Ya, balasan orang yang kufur, dia mendapat laknat dari semua makhluk. Laknat maknanya penjauhan dari rahmat dan kasih sayang. Bencinya manusia, dikutuk terus manusia. Apalagi dengan Allah Subhanahu. Bila Allah kutuk, Allah laknat kita. Allah dengan malaikat-malaikat sekalipun diperintahkan melaknat. Firman Allah Ta'ala, innal ladzina kafaru wa matu wa hum kuffarun ulaika alaihim la'natullahi wal malaikati wan nasi ajma'in. Surah Al-Baqarah ayat 161. Sesungguhnya, artinya orang-orang kafir dan mereka mati dalam keadaan kafir, mereka itu mendapat laknat Allah, para malaikat dan manusia seluruhnya. Allah Tuhan. Ya, daripada Allah sampailah seluruh makhluk melaknat dia pasal kekufurannya. Surah Al-Baqarah ayat 161. Yang keempat, balasan orang yang kafir, yang kufur dengan Allah Ta'ala, mendapat siksaan yang dahsyat di dunia dan di akhirat. Orang yang kufur, maksudnya dalam firman Allah Subhanahu Wa Ta'ala surah Al-Imran ayat 56, fa'ammal ladzina kafaru fa'u'azzibuhum azaban syadidan fid dunya wal akhirah wa ma lahum min nasirin. Sadaqallahu azim. Artinya, adapun orang-orang kafir, orang-orang yang kafir, maka akan aku seksa mereka dengan seksa yang sangat keras di dunia dan di akhirat, dan mereka tidak memperolehi penolong. Surah Al-Imran ayat 56. Amaran daripada Allah Ta'ala kepada yang kafir dengan Allah Subhanahu. Seksa yang amat keras, seksa di dunia dan juga di akhirat. Di akhirat mereka akan ditempatkan ke dalam neraka selama-lamanya. Allah Tuhan. Kalau boleh kita berhenti waktu berzikir tu, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma ajirna minan nar. Minta Allah jauhkan kita daripada 7 pintu neraka. Dalam kitab lama tulis ada 7 pintu neraka sedang standby untuk menyedut kita. Tak kira siapa, kita minta sekarang, Allahumma ajirna minan nar, Allahumma 7 kali tuan-tuan, tiap-tiap waktu lepas sembahyang zikir. Kemudian firman Allah SWT lagi, di akhirat mereka akan tempatkan dalam neraka selama-lamanya. Firmannya, wallazina kafaru wa kazzabu bi ayatina ulaika ashabun nar
hum fiha khalidun. Ya. Surah Al-Baqarah ayat 39 yang bermaksud, adapun orang-orang yang kafir dan mendustakan ayat-ayat kami, mereka itu penghuni neraka, mereka kekal di dalam. Allah. Ya, orang yang kafir kemudian dustakan ayat-ayat Allah, maka mereka adalah penghuni neraka, mereka kekal di dalam neraka tersebut. Surah Al-Baqarah ayat 39. Itulah sunnatullah di alam ini, yang telah terjadi, yang sedang terjadi, dan yang akan terjadi. Sunnatullah tidak akan pernah berubah sepanjang masa. Sikap setelah memahami sunnatullah ini, setelah kita faham sunnatullah ini, maka sikap yang mesti kita tunjukkan kepada, ya, sebagai orang yang berilmu, yang telah berilmu, yang pertama, jangan tergoda dengan hingga menyebabkan mengkufuri Allah yang Maha Esa dengan melakukan perbuatan syirik ketika mendapat banyak kesenangan atau kemewahan. Ini pesan. Ya, yang pertama, sikap yang perlu kita ambil, mengelakkan pada bab kufur. Jangan tergoda hingga menyebabkan kufur Allah yang dengan melakukan syirik ketika mendapat kemewahan atau kesenangan. Dalilnya dalam surah surah Az-Zumar, ya. Wa idza massal insana durru da'a rabbahu muniban ilaihi summa idza hawwalahu ni'matan minhu nasiya ma kana yad'u ilaihi min qablu wa ja'ala lillahi andadan liyudilla an sabili kul tamatta bi kufri ka qalila innaka min ashabin nar. Sadaqallahul azim. Surah Az-Zumar ayat 8. Artinya, apabila manusia itu ditimpa kemudaratan, dia memohon pertolongan kepada Tuhannya dengan kembali kepada Allah. Kemudian apabila Tuhan memberikan nikmatnya kepadanya, lupalah dia dengan kemudaratan yang pernah dia berdoa kepada Allah untuk menghilangkannya sebelum itu, dan dia mengada-ngada sekutu-sekutunya bagi Allah untuk menyesatkan manusia dan jalan Allah. Katakanlah, bersenang-senanglah dengan kekafiranmu itu sementara waktu sesungguhnya kamu termasuk penghuni neraka. Ya, kita berwaspada, ambil sikap, jangan mudah tergoda dengan menyebabkan kita kufur dengan Allah Subhanahu. Yang kemudian demikian juga sebaliknya, Allah berfirman dalam surah Asy-Syura, jika mereka berpaling, maka kami tidak mengutuskan kamu sebagai pengawas bagi mereka. Kewajipanmu tidak lain hanyalah menyampaikan risalah. Sesungguhnya bila kami merasakan kepada mereka sesuatu rahmat daripada kami, dia bergembira dia kerana rahmat itu. Dan jika mereka ditimpa kesusahan disebabkan perbuatan tangan mereka sendiri, nescaya mereka ingkar, kerana sesungguhnya manusia itu amat ingkar, yakni kepada nikmat Allah Subhanahu. Surah Asy-Syura ayat 48. Yang kedua, sikap yang perlu kita ambil iaitu mengikuti cara hidup orang-orang. Jangan kita ikuti. Apa yang kita ikuti? Jangan mengikuti cara hidup orang-orang kafir, dan jangan awali dengan mengagumi apa yang ada pada mereka. Allah memperingatkan kita. Jangan kita kagum, jangan kita follow perangai orang kafir, jangan kita kagum dengan perangai dia. Ya, dalilnya Allah mengingatkan kita, wala tu'jibka amwaluhum wa auladuhum innama yuridullahu an yu'azzibahum biha fid dunya wa tazhaqa anfusuhum wa hum kafirun.
Sadaqallahul azim. Surah At-Taubah ayat 85. Janganlah harta benda dan anak-anak mereka menarik hatimu. Sesungguhnya Allah menghendaki akan mengazab mereka di dunia dengan harta dan anak-anak itu, dan akan melayang nyawa mereka dalam keadaan kafir. Allah ingatkan kita, hati-hati bersama dengan orang kafir. Dan yang akhir sekali, ketiga, ambil sikap, jauhkan diri dari bab kesombongan, kerana kesombongan itu dapat membawa kepada kekufuran. Allah berfirman tentang iblis, illa iblis istakbara wa kana minal kafirin. Sadaqallahul azim. Surah As-Sad, surah Sad ayat 74. Artinya, kecuali lah iblis, dia menyombongkan diri dan adalah dia termasuk orang-orang yang kafir. Sombongnya iblis, tidak mengikut perintah Allah Ta'ala. Itulah sunnatullah yang berkaitan dengan siapa yang melakukan kekufuran. Semoga perbincangan ini, perbahasan ini dapat kita jadikan peringatan agar kita lebih berhati-hati dalam mengharungi kehidupan. InsyaAllah habis bab kufur, ya. Jangan kita kufur dengan Allah, pasti akan ditimpa bencana yang besar ataupun dibalas dengan besar Allah Subhanahu. Kita akan sambung dan masuk isyak lah, ya. Bab 19 habis. Siapa yang kufur pasti akan ditimpa bencana yang besar. Kita akan masuk dalam bab yang ke-20 esok insyaAllah. Siapa yang melakukan tipu daya pasti akan menerima akibat. Ya, siapa yang melakukan tipu daya pasti akan terima akibatnya. Bab nombor 20, sunnatullah yang ke-20 insyaAllah. Ucapkan ribuan terima kasih pada surah Al-Firdaus, Taman Jalan Murni, Sarjana Impian bagi ruang untuk online malam ni. Mudah-mudahan kita berdoa terus dapatkan kita kuliah yang betul-betul offline, iaitu di masjid terus ataupun di surau terus. Kita berdoa senantiasa insyaAllah dijauhkan pada bala, bencana dan penyakit yang sedang melanda. Mana yang terbaik semuanya datang daripada Allah, yang lemah daripada saya sendiri. Kita sudahi surah Al-Fatihah. Alhamdulillah minasyaitanir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Shiratal mustaqim. Shiratal ladzina an'amta 'alaihim. A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Allahumma tawwil a'marana wa sahih ajsadana wa nawwir qulubana wa sabbir imanana wa ahsin a'malana wa si' arzaqana wa ilal khairi qaribna wa anish syarri minna wa biha wajina fid din wa dunya wal akhirah. Ya Allah, panjangkan umur kami, sihatkan badan kami, terangkan hati kami, tetapkan iman kami, elokkan amalan kami, luaskan rezeki kami, dekatkan kami kepada kebajikan dan jauhkan kami daripada kejahatan, tunaikan hajat kami. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahirrahmanirrahim. Asma' Bismillahillazi la yadurru ma'asmi azab. Bismillahil-kafi. Bismillahil-mu'afi. Bismillahillazi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ard wa la fis sama' wa huwa samiul alim. Bismillahi ala nafsi wa dini. Bismillahi ala ahli wa mali. Bismillahi ala kulli syai'in atani rabbi. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Allahu rabbi la usyriku bihi syai'an nazajaruka wa jalla tanaruka wa taqaddasat asma'uka wa la ilaha ghairuk. Allahumma inna a'udzubika min syarri kulli jabbarin anid wa a'udzubika min syarri kulli syaitanin marid wa min syarri qada'is su' wa min syarri kulli dabbah anta akhizun binasiyatiha inna rabbi ala siratim mustaqim. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillahi masya'allah la yasuku hayallah. Bismillahi masya'allah la yasrifu su'ayallah. Bismillahi masya'allah makana min ni'matin faminallah. Bismillahi masya'allah la ya'ti bil hasanati ilallah. Bismillahi masya'allah la hawla wa la quwata illa billahil aliyyil azim. Wallahu khairun hafizul hamur rahimin. Ya alim ya halim ya alim ya azim. Wa minna ya salam.
Rabbana atina fid dunya hasanah wa fil akhirati wa qina azabannar wa qina azabannar. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi esok insya-Allah untuk tajuk yang kedua insya-Allah. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.